Háfez Ataullah Abu Ammar Jununi sáb, zibá ehón Bangladecór ziyólhánar mazé asé, zibáre ehón Koksbazar adalotor mazé tuillé. Hás gorí ibár hálot dekíle kulur Ruháingga beggún guzori hañdé. Añára dua goríyum Allah zeno añárár amire muhótoromoré hálas gorí di, zoldittú zoldi Arkanor zominor mazé abar zaiyóre koumor ham goríbolla. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. 19 tarík, roibar, Októbor 10 mac 2025. Arkan ARSA Azazi TV News or torfóttu hóbora hóbori fúnodde yíanor babot onora knowledge lona discussion gorí comment box or mazé zanaiba buli añára acá gorír. Arkan ARSA Azazi TV News or torfóttu hóbora hóbori fúnodde onoráttu ki bála lager fúniyóre náki keén lager, onora comment box or mazé zanaiba buli añára acá ummid gorír. Ar faro de dekíle aziyar video onora ar uggwá Ruháingga bóinor hañsé, báiyor hañsé, baf báinor hañsé onora share goríba buli añára acá ummid gorír. Aziya añára video hámaka share goríyóre zaiyum. Ar Arkan ARSA Azazi TV News ore zodi onoráttu bála lage de dekíle hámaka uggwá subscribe gorí aiba. Ar onora bála bála aziyar video or mazé onora comment goríyóre aiba buli añára acá ummid gorír. Ze Mog Bormai añára Ruháinggare 1942 lóti añárare ze zulum cúru goijjé, Bortaniyar hókumotor woktot lóti, yar baade 1948 or mazé azad loi. Yar baade lóti añárare, onora kiyal goró, one by one, one by one, endilla gorí genocide gorí aite aite ehón hoddúr lóti aiccí. 2025 ehón añára solidde. Aijja ho bosór óiye kiyal goró sai. Eto bosór uán Allaye añárare mouka diyé, lekin aijjó foijjonto añára boni kiyá no farir. Ek fistán furai giyói, arek fistán furai barattu aiyér. Tou babojud añára long time ottu fori giyói. Ótolla hoiddé bái, onora añárattu buzá foribó. Añára buzí kiyá no farir. Kuran hádis forir, musolman boinní. Lekin amol hoó de añára no gorir. Añára musolman bana hoi zar kintu mukor uottú. Te añárattu aibor hotá ki mane? Nizor hók de, right hoó de yián, nizor nagir tolor don añára Ruháingga hoó fán. In beci dhoóñr sis. Onora añára kiyal gorí, zuún onora añára bidecór mazé aiccí, miliyardar ókkol asé añárar koumor bútore. Alhamdulillah, Allah yazidu, ya Allah, ya ki di añárar koumor aró dók. Hár decór mazé asé de beca beci foicá ala asé, gorib asé. Lekin onora añára nize nize kiyal gorí, añí edún foicá ala, diyan tinan gari, ettór emara ókkol, edún duandar asé. Lekin ó báiyain, hár namot añára yían sinta gorí né, bana háir gunzair, aici gorír berair. Lekin itará añárare hók dibo né? Hók dileyó tará dile óiyum né? Honódin no óiyum. Añáttu kuthi thiañ asé deri, miliyardar eri añí. Lekin óde óde hoibó de, ite Bormaiya, ite Ruáingga, ite eçé aiyóre zinsiya loi diya. Hoibó né náki no hoibó bái? Hámaká hoibó. Ótolla nizor decót zodi ódde óile, ite gorib ók, amir ók, to hoibó de zen dec asé de ítara só. Yián añár dec, añár nai hára dec. En hoi fare gobdari gorí eri. Yián kuthi thiañr uore, miliyar thiañr uore zattú dec asé. Te añárattú yián asé né? Nai kiya? Yián añára hárai ke félaiyi. Yián loibálla zetará sar, ítarare añára aró zulum gorí dóile, ítarare modot no gorí dóile, añárar uore hon hálot óibo, añárar uore hon zulum Allaye goríbo. Ótolla hoóidde, ó báiyain, añárattú Allar rahámot uçí giyói. Allaye kaforore amor diyére añárare zulum gorár diya. Kiyólla? Añárar hássa gune. Ótolla hoóidde, ó báiyain, onora añára buzó táiyi. Incá Allah, biizni Rahman, zodi onora añára buzí aiyí dóile, Allar rahámot loi Añárar hók, añárar right, incáallah, añára dunniyai añára no faile añárar generation ziín aiyér, iín óile faibo. Zodi onora añára zodi endilla ibá zodi espilionor mazé endilla zodi háwar uore tái zargói dóile, tula uore fán uore dóile, muúntu aiyér de fuziya natiya ni ki ói zaiboi? Ódod endilla ói zaiboi. Toi onora añára yián kucíc goríyum, añára farir ya no farir. Di farir ya no farir, farer de ite do, no farer de ite Allar hañsé dua goró. Ze koumor dec nái, right nái, azazi nái, e koumin azazi faibálla, dec faibálla onora añára kucíc gorí. Lekin añára zodi social mediar mazé endilla zodi fononare maro, dosonare dóro, eén goró zodi hoódde óile, ín Arabir mazé hoó ala fadi, ín mani bekar. Faltu hotá, añárar Rohingya hotár mazé hoó. Toi onora añára yián kucíc goríyum, Allah subhanahu wa taala añárar lóti onora foijjonto beggún Allah subhanahu wa taala rahám gorouk. Añárar hókkan, añárar raittan keéngori faiyum? Ze añára de zai no farir, ze añárar koum, bái beradar ókkol, ze mujahittú lamer, Allar hañsé dua goríyum, zeddúr fari eddúr modot goríyum. Lekin Arkanor bútore ze tará asé, añárar maa boinan Arkanor sibi dóri boi táikke, tarái beca beci mojburot. Itarare mojbur no fán, itarare kaferor zulumottú keéngori onora añára basaiyum, itarare keéngori azazi di fariyum, añára keéngori azad ói fariyum gulami zindigittú, onora añára yián kucíc goríyum. Hás gorí hotá beci hoi félai, ó báiyain, golot óile maf gorí diba. Lekin ó báiyain, social media hoóde yián beci hótara sis. Bála óile bála de, burair mazé beci burai ói zagói. Ótolla foila lomboror mazé Allah de Allah Rosulor re muúntu loiyéri, onora añára zodi ham gorí dóile biizni rahman one nái zaiba, one fas óiba, one honó din luksani no óiba, Allar wada. Te añára de hoóidde bana fori namaz de ham nái ó bái. Te Allar rahámot añárar uore táibo né. Hás gorí dua goríba, añí onorálla dua. Assalamu alaikum. Hóborolla intezar goródde báiyain, hóbororé fúniyóre zoódde báiyain, hóbororé onorá share goródde báiyain. Arkan ARSA Azazi TV News ore onorá support goríyóre giyói de yíanor torfóttu onoráre tehe dilor sáte cúkuriya gorá zar. Arkan ARSA Azazi TV News ore onoráre añárar team or torfóttu onoráre tehe dilor sáte estokbal gorá zar. Ar faródde dekíle Arkan ARSA Azazi TV News ore uggúa onorá subscribe gorí raiba. Ar onoráttu bála lagedde dekíle comment goríyóre comment box or modde zanaiba buli añára acá gorí. Ar faródde dekíle onorá no lacóre onorá discussion gorí comment box or modde zanaiba buli añára acá de ummid gorí. Añí uggúa onorár Rohingya bái. Añí onoráttu bidai sai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.